clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai le vek ule tun truma chuanin David Sailawa thuziak thota ti hi kanon chiar dona David Sailaw hianin thu thatak takaziak thina ti omomoi lo aron ti ang chi ama a tho dan te ro aron ziaka kan ngai tha ho dona ni Dampa bial tu MLA chu vandui thak takin a borala moi takin party Sailowin tha liam ani a legislator ho po in ral po an la ral lo kar thar om tura an ral don ni om takani chuti lain party dang zongin candidate tur emo nomination committee ming emo lamrik po an la nei lo lain party pakhata chuan zalen takin tu emo ave chak em ni om ani a an party nomination committee thu hla po riat alani big lo chuti lai chuan buana ma kher an soi ang main buai em pakhat a om ni na langa Dampa biala tlo kwal na social media a thalak nen lam anauten an post zel boxi mak takani purin tluanga tha aza om kan William chau ani a chu mai ani lo ECI lamatangin by election hun puan po ala om lo chuti laya party rongkaya virpil langsar om chun chu mi pakhat chia riat ani bial tu purin tluanga chung te tan social media khoi tui om lo rei na tham ani hei hian avir pila abuai philia za adon lova mani ma siala lo in contest po ni se vote klak mi hring ani lo makna pathum kawai khat man na party administration chetaklan tir tu mayani party hruai tu hebial chungchanga thukhom thom po hriat ma a ZNP laya chumi zui tlat tu minister chumi khami ring roll ti ang reng anauten Dampa biala huaisar taka an chetla an post zai ngam te hi hruai tu lok mimal ngai dan green signal big riau amunge an party noisia a pholang zo ti hi buk thamani opposition lam ai chuan an party a hian ngai thailo tu a in siam hnem viau to in arin om hmanhmawh viau a tulem ni party chunga chuan congress le MNF BJP a po pon lama puang chuak lawin in buat saina chu akal rengang ti chiang ma se chiat tok chung kwa mit mai ven na baka ECI thu chuak hriat tur po om ma a party pakhata zangal cheng mai mi hring le a thui hruai te hian vote anti chak om lo sa diam mai thei purin tluanga ralnan tizonga vote akal zui phei chuan PA po ni phato lova phum bo chi an hialang avir pil e mai clip na kan la in thlang emang candidate ada lo thailo tur khopa party thu chuak le su khlek boral chungte tan hriat nuam lo khopa active em anom chuan an naute vorlen tumtu te nen lam hian party portfolio tua chala thunun hial chi anni ang aron ziak pa rem hle mai David Sailaw hi thu le hla athiama athu angai noma kanon tarlang ani engpo ni sela clear tu le ngai thatu ten enge in ngai dan ti chu comment lama inron tilang don nia clear tu le ngai thatu zong te kan channel te milo clear sak thina wangin in chunga lom thu kan soye